Продовжуємо обговорення політичних підсумків тижня. Тепер з Юрієм Бойком, співголовою політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Юрій Анатолійович, дякую, що прийшли. Добрий вечір. Добрий вечір. Ваша фракція сьогодні підтримала звільнення членів Центрвиборчкому. Чому ви з колегами проголосували саме так? Во-первых, була нарушена справедливість при назначенні цього составу, коли було сформовано чітко пропрезидентське більшинство, а нашу фракцію, тоді він називався «Опозиційний блок», лишили представительства вообще. И, ну, дело даже не в этом. Дело в том, что когда проходили выборы, у нас есть собственный опыт общения с СВК этого состава, когда были нарушения на ряде участков Донецкой, Луганской области, в Харьковской, и мы обращались, мы не получили должного ответа, мы вообще не получили никакой реакции. Поэтому у нас это была сознательная позиция, что ЦВК должно быть сменено, и я очень надеюсь, что при формировании нового состава ЦВК будет квотный принцип, будет выполнен закон о регламенте, и мы получим достойное представительство. На вас чи можете ви не сумніватися в тому, що не повториться ця ситуація, опозиція знову не залишиться без представництва? У нас може бути все, що угодно. Наскільки можна бути впевнений? І коли чекати, до речі, новий склад ЦВК? Я думаю, що це буде в пределах двох тиждень, але насправді ми вважаємо, що якщо знову буде нарушено закон при формуванні, то на лжи довго не продержиться. Опять, значить, буде те ж саме. Буде зміна через якесь час. Тому треба все робити по закону, по правилам, і тоді все буде устойчиво. Дивіться, Верховна Рада вже другий тиждень зосереджена скоріше на питаннях загальнополітичних, на реформі системи влади. В основному на адмініструванні. Адмініструванні, так. Жодного поки що законопроекту, жодного розгляду соціальних питань. Ані про зарплати, ані про тарифи. Як довго це буде триматися і продовжуватись? І чи може меншість, фракції меншості в парламенті впливати на цей процес? Я надеюсь, что то решение, которое было принято на совещании у спикера парламента, когда на первом же Конституционном совете мы этот вопрос поставили, что надо сделать так, чтобы фракции все имели возможность законодательной инициативы, а не просто были законы, которые отработаны экспертами-грантоедами и под грифом «Слуги народа» заходили в зал. Поэтому мы соответствующее решение приняли. В понедельник, я надеюсь, будет, и на следующей неделе будет проголосован перечень законопроектов в календарный план, что даст возможность рассматривать их на комитетах. У нас их 37 первоочередных. Вот там как раз социальный закон. Вот там снижение тарифов. Там списание долгов. Там восстановление выплат чернобыльцам. Там государственное регулирование на цены на товары первой необходимости. То есть все то, что нам поручали решить избиратели. Ну, естественно, законы по развитию Минского процесса, политического, дипломатического регулирования конфликта. Поэтому вот там и была договоренность о том, что будет квотный принцип, то есть из, там, скажем, 50 законов на этой неделе идет, из них там 10%, 5 законов наших. И по фракциям соответствующим образом согласно представительству в парламенте. Я надеюсь, что это будет выполнено, и тогда фракции уже не будут выступать в роли статистов. Наступного тижня урядовці обіцяють запропонувати проєкт державного бюджету на наступний рік. Які умови того, що ваша фракція підтримає? Ми сформулювали вже свою позицію. Ми вважаємо, що предыдущі роки це були поліцейські бюджети, бюджет формування поліцейського, строїтства поліцейського государства з бідним населенням. Тобто для нас принципіально, щоб платилось больше людям, которые нуждаются в государственной поддержке, чтобы больше обращалось внимание на тех, кто действительно требует поддержки государства, и меньше платилось силовикам и административным органам. Вот если это будет выполнено, и мы увидим, что государство повернулось лицом к людям, тогда мы этот бюджет поддержим. Конкретные цифры у нас уже отработаны, причем мы готовы подсказать, где взять недостающие деньги, откуда взять ресурс на выполнение социальных программ, нещадно порезаны предыдущим режимом. Мінські домовленості. Раніше влада говорила, що проголосувати за всі законопроекти щодо Мінську неможливо, бо парламент це точно не підтримає. Зараз монобільшість голосує одностайно за все, що завгодно. Чи як скоро можуть депутати дійти до розгляду законів по Мінському процесу? Я сподіваюся, що це буде скоро. Я сподіваюся, що всі розуміють, що якщо не буде компромісу, пусть навіть болезненного, то проблему міра не вирішить. Проблему завершения конфликта невозможно решить в одностороннем порядке. И позиция нашей политической силы – это поддержать
мирные инициативы, поддержать закон об особом статусе Донбасса, поддержать закон об амнистии, то есть то, что подписано в Минском протоколе. И тогда у нас открывается путь к разрешению этого тяжелейшего конфликта. Я надеюсь, что это произойдет. Я дякую вам за цю розмову. Юрій Бойко, співголова політичної партії «Опозиційна платформа за життя», був гостем «Подробиць тижня».